Upper Dilaji ME School Pathua Klamalong Kichengsi Inter Village Football Tournament Championship Surihini Ra Ingkoi Rapli a Farman football match ke padupon. Difu town mate Pirbi Market ato Waranat kahe no par pika jok APHL sia songalong Chirabdun Rajen Timung pen lamthe paklampon. Dhonsuri ke par lopon chitia chiklo niphai kep arni Upper Dilaji ME School Pathua Klamalong chiklo e jona Farman football ke pathu pon la solong Upper Dilaji KSA branch atumsi chepater pi ponsi maing pupon lo la sokang puarni Dilaji ME School along lo than bang atum pen se tame chitong dun lo la pen ke SGB mate sarkari gambura long kiti mong se tame chitong dun lo la pen KSA asong pen Rakesh Terang KSA Difu District Committee Secretary aduntu Sports Secretary Rajesh Timong Chief Guest Baburam Timong la pen det ke ME School along lo than bang Nitananda Bora Headmaster la pen Social Worker long kiti mong la tumsi chepari deng ponsi kichengsi football match ke padopon along chirap dun lo ladet pen ke man peng ke do apo ho pen pipa jerdet si pathu cheng pon lo bangso ke pathu pon along pini ka che phola ke Dhonsuri KSA la pen artung swati matum pen si cheng pon lo. News report 365 News India. Upua tim stame nilese kiese hin pena tu nuria bangke nale tum ki phong ting tek je pin pen un sam jin pen nale tum khila po busi nili nale tum hanang tu nungrin no la pen ki bangke la ni kanta la som thak thak nale tum kan su se kiese long adi nang pilin po busi ni de ka do ka we la ki doan su ki te ki ding mate dak rat pem bang pu abang ti tum do na phang tam ni ri polo alang lipan dak hongjai long ke bang pen kar bi po pen kar choi fan sinili chuning ra Upper Dilaji long ki timu SGB tungsu dol eta majot khel ambo hobo khele hokolole mu eta bihe অনুরোধ যাতে খেলৰ Nitum 19 nong Dhonsuri constituency Pipar Lower Long Inter Village Football Tournament Championship 2024 bangso pini ke chengsi ka khela ke cheng polong nang tum tong sokot pen media khai tum na chitong pon ni hin pen apang se akiro pajilo jasmet pet pini litum labangso KSA Upper Dilaji branch committee pen patir pipon ke lake nili pudam je bangke nili hin pen ke choru kangtung bangke kemisen nang thek busi nili pudam kangtung athema ilitum Dhonsuri alu nilitum Dhonsuri proper Dhonsuri alu langdam pulongte non uwe kimia tuma phan kichali pen chenglo kason ason khela dhula kosonsi bangateng banga son angsong kipadun jima po hala bangso KM dok nilitum lasinitum jasemet pin ladak KSA Upper Dilaji branch committee pen patir piponsi ladak Upper Dilaji ME School long nitum pini ke chengsi kaso tournament bang bipon nolasi pini ke chengsi bang nitum chief guest tame alang nitum dak nilitum ahawara long chief guest tame alang li khai bapuram timung kansi nitum chuhang lo lapen kiong dung SGB lapen sorgar gangbra kidoan lapen rat klembang pu social worker doan stami dak Dhonsuri alu akhai po kai pi tum nil tum phan KSA long adina pidum palang tum hanta chul kangtung la sinili ki pudam ji bang ke non pining de del nil tum kibiji kali lake aningkan bang dan nil tum labang so Dhonsuri along ariso ijang man ke pathek nang parinang bukan nil tum tenine lapen ke chali unang stame alang tum han ko pima ning hang ke nil tum kai kita alang tum long dok lapen nil tum la khela dhula de nitum ke chalia hin mate drugs awareness anti drugs awareness lapen chalmidis tame nitum do de sang sepen non la khela la so khela judelo pulong te nitum Dhonsuri hawar alu arong tin pensi arong tin nitum lutsi KSA Upper Dilaji branch committee pen batir bonsi nitum arong nitum hawar kosonsi ke misiani ma ke chali toklang ahin tame ka paprang ma ke nitum
ni tum deng pon pu posi nili nali tum kedak Dhonsuri awar area kidon abang pu bang pi arat kidon panstame nili pacini pon la keceng si ke pinili tum kacuhan ke pini keceng abang ke laki si bang ke dorduli la pen ilong bang ke dak rong cing dong aso bang non khela ik bom la ini Jasmine pet tum pini labang so first inter Dhonsuri inter village Dhonsuri Constituency andar lah ni tum pini labang so jai mi deng ponang ko bangke Jasmine pet ni tum Karbiang long langdam putang te homosting korat frog pen kacil Karbiang long hempi kacil bok dun nai putang te ni tum la Dhonsuri homosting lo bon tame pini alian ta ni tum la Dhonsuri homosting lo bangke Kichali pen cenglok Boreng warsa pen cenglok kacing thuran tami tum bangke thang talong undelang sonsil tum je thekdam lo ako lason thekdam lo ate ni tum Jasmine sarkar bhanta mate Karbiang tum konsil tum hanta li kachuluri gang tung la bang so binda holong chuluri gang tung bangke ni tum han Jasmine pet ni tum dak kidobarim lumba jong Dhonsuri tu kidobarim matum han Jasmine pet nang kilang pon pet det pi pating po pateng aso nang kivia la bang ming duk pik ni tum towar pen cenglok kecale hin tum ni tum kidobarim tum ke pini alian tan tum ke boreng awar sai ke long tan tum thelong elang ta pen ke mesen ki jun lang tan tum jun ponong elang pini alian tan tum chong ho oba pen si tum jun apet along lang si tum pini jun lang aposi ni la bang ning duk pik da si ni le Karbiang long tum mas konsil tum han me apong sami ni chunuri lo je ni tum kidobarim tum han ta nang kelang pon mangi paching bardang ji kaprek homosti long atum han hiltum da Karbi mate nitum han tamela gelang manang pang bar pon nei posini ki hai Karbiang long Thomas Consider CM Dr. Chorong Hantani Chinuring tung lapen nilitum Jasmine pet kidobarin tum han nilitum han ki jogwan mate boreng war sai nang ki pi lapen ke towa jong se MLA election aprang jong DCRF abang litum hana pajok pon pe tani MLA election hubang litum mangke rong masi palulong le okol BJP bu bangali Congress poli APC bu kali ang ton han sin tum bangke non kiwang jilang MLA election hubang ke litum ke rong masi palulong le ale ka kuso tar bilo chali kong pen litum ke la ke song thipji election campaign nang ki lulo prodan litum ke adai vel alam tum thang sarkar tum mata party tin tum salang tum si adai chening bo chini lipi labang so media ho bai tak pen lang than pachini DCRF ke parlo area men le pachini thagi DCRF parlo ke nang li dak birola ram terona rong pen cenglok ha rong pimtam rong pamben la puang po ha dodoli pen nang po pu dak matipong garden an si puri lo hai sta me Dhonsuri homosti lo mangke 100% men 40% mangke lake kidobarim tum sajelo lake owe hini pori lo lake owe narkep ni tum son owe narkep do tum talo inte ni tum hala son jong sinon ni tum han DCRF na palo der ni tum kunas dam lai labang ni tum cicak ce la pen ko imen kunita Brangsi di tum kese paridal ji branch pen ini brangso pas enter football tournament championship la chakha pen tum media koti pan chego part pila na deni tum ini Dhonsuri havar along Pini citia ceklo ni phai cap arni tifu taunang kang along Pirbi market po adung along towar ka heno parpik ajok rongara ratum kedam ki bangka cheleng ki sung ki phona ahok non malom Karbiang long arlo chingthur wiglo pusi kaike mat Karbiang long autonomous council kachari ponatum kaike ta mailong development pen pusi kaike mat taram pon lo bonsita difuang kang arlo abangke kachingthur jikali si towar alomanta langbia son si chemandet labang so arong ke dam lake difu tauna long amat Pirbi market anat lapen ward number 6 lapen ward number 13 na thuke da matowar lo puta chethan pon lapen lapu anat ke penang ana rong tak ke ongdung ason lo lapen laso tobar ke congress ke charia hutsi selam pon chot lo puta chethan pon lapen laso along APHL si asong along chirap duna bang phua ke hai rajen timung alang lisita me towar ka he nodet mate kaselam le deda pot APHL si asong pen rajen timung ahin pen pherang ke tumalong lam the peklang pon tangte alang le dumka ningje pon alam arju ponik sina news report 365 news india
Mana ku kepak itu koi tu pergi ada. Tahu na lu, ano tuwag hino, masono wasta, hal na hinupin. Asik. Tuh pak lah. Ngadap yuk, bukan dek akhir tang yuk. Bukan. Dalam masih ni. Ikut kanan kau mah. Si nang litum media korte doa no pandami akeru pipar piglo nilitum nang litum pandang copa teng pen nang litum kewang apot media korte doa no pandami akeru pipar piglo kopi bose nang litum pan pini nang ke panang kok athema lake lahelo ningkan isia France tameni lila sotowar peklang ponlo setami latum Karbiang Long Autonomous Council kacari tum anu kacebar beda penaposi pini nitum puthor ladak ward number 13 la penapu ke ward number 6 di purong so pialo matame lapuan pinatowar ki no muniratum kedam ke wang kisung katora la kadu be nitum heklong lo la peladak lokel tum aname non ward number 13 atum name 6 atum name alang nitum da chuning rilo kadu be nito phan prabjin bela bangso mesana towar nang jipu BJP atum pulo development a men ben ko ane alang nitum ka chong thui rada pan kapacho bai Assam government pen Dispur pen kutia tangka PW department of panangkil lo setelah so tangka kona sidam elonon lasi pini ni tum jethai long lo Karbiang Long rad angkang pia phana bangke jasse met rad aso phana kapacho bai bangke halo BJP government jong siwang lo polote development akam ni tum kadowi klempo lapen develop opusi alang tum rada phancong thui pon lo laso pen salang tum batai cepahai pon lo setame non cetek long lo Karbiang Long angkang piara tum ni tum meeting nam hunang pudundun je dipuan si pamat borpu setame pinia bangke real alam the ahok pet alam the lahelo dipu angkang tahun arlo anda to war ave kacelengji mesena war sayawi la bangke pini nang litum media through hoi pensi la peklang ponpo la pen cetek long dak school kedam ke bang atum kisung ladak gari na damune nonili phi lang abi inghan kado kabe lake la ward number 13 la pen ward number 6 angka masi dokok la pen do peklang la sonsi di purong so pialong dami ante hala kilometer hini ke thom ke do akar bi tum dak town ben hala tum ko anak kisung ko imagine nam sana tahun arlo ning la anak kisung la anak katora polote hala rong arlo ke do akar biatum inglong aso tum la pen kado kabe akhaitin tum ko anak kisung po ili tum mathadam sana lasi ningduk piglo la pen pini nili tum la ward number 13 la pen ward number 6 ke jatum ben ni tum dak lumbajong constituency di purong sopialong nili tum nang litum ahok pet alam la nang litum media hoi ben nang litum phan ke paklangi phan se chuning ripon lo moi bon ning le ke ha alang li ningge lo 2022 crore 2000 plus 2000 plus di 20,000 plus 20,000 plus a crore atangka dak special package sa phanang le lo pula di la dak ke la aro tangka yung sinang le lo pula te la tum claim nang ko kene la so tangka kona lo ahem nong chi bilun man de di BJP kacari atum jitu ni ke non council kacari bo matum di non raratum dormaha kelong wangwe di det achichar tum dormaha kelong wangwe pendang lo lapen contract bill contract aso asake claim ko ane ram rong chot pen salang litum claim lo dam lo
nona bang abil PPC nona bang ke interest non ke hangjo lo non tangka ke do kemari deng lo hedung marwari tum hedung a business bangali tum lo lapen kace construction atum di alang litum la kace construction amendment ame ko ane di hal hai along silahai tangka lut lapma jong sinang le lo polote 20,000 plus akuror atau angka jongsi di nangli lo pulote lahai atu melong tong tangka bidam etma pon etma itum charju memelu lasi alang litum ke paco bay alam dopik lapen alang litum ke klaim ke chokche hepik aposi la bangke itum rat non bangke cicak celu lapen lake nilitum prabjin bela bangke jongsi nitum ritali po lapen rat angno ke peklang ye phansi un an menon e prang bang an mangke ditum bor ipon po la helo ke pirbi market pen no jasemet ilitum ladak pirbi market pen no ladak DV school cepla lo lapen la pu hina na bangke lake ilitum Saint Mary school da metum cepla lo lasi non kisung hektik ang bong sido lapen ningkan isi hini tot kani la sotowar aningkan do pik lo ki ot e lapen la son taksi do pik lang di purong so pielong na helo la si pini ge nilitum kadu kabe la ban sotowar selam vek nang jipusi nilitum akachuning ri mata etuma dabi ge la helo tangte BJP Karbiang lo Thomas Council kachari la BJP government atum along my meeting along stame kaningje do latum Karbiang long ke chingthur pik lopo alang letum along raramai pilong stame kaningje do labangso Karbiang long chingthur pik lopo BJP atum kaningje lake kachipendak mate ke pacho bai pusi pujmana to Karbiang long chingthur pik lopo alang letum along amai long kachuning riba ke thanmon lake ke pacho bai thek tikalam athema BJP sarkar lake ke pacho bai thek po a phu thuan no bangke ka kachong thuita raraphan development pik bulhadi no taun along ningela son obostha porte ronga ju question sinon itum arbe ki jang beceng biria por school ke dam ke bango somar sung se dejima lada ke EM CM MP MLA ka duk ta we tum anara ke ka chehelat ke dam ke banga to warlo la ningke langbung lang prep ing hana jo sino itum ke chehelat tang la porta la kilometer photrok ke do inglong asokar bietum baka preka tum ko anaki sung se phopo lasi alang litum pulo development pik bule hadi la development amen pen loksi rada phan ka chong thui sinon ningkan kepar anon ningkan kreponon latum cari bom lasi alang litum ki pugang tu bag Karbiang long develop pik bule hadi halanom tet ta meni tum theklong lagi Karbiatum ke inglong aso tum ke abe pin hadak kelong dun herak memi bangna ke bak sidu budi kelong ta di lasi ilitum latong develop pik puluma di latong development pik puluma herak memi lasi ilitum atowar munit kinang jiko pilo me lang towar sekecil lang lake itum ka important nailo sata me pini itum cetek long lo towar dawe meli putanon hangjolo kado wedi smart meter pamat di Kalimakalang di hangjolo non bil ki piun bang we ada halatong development pik luma di sekecil lang mesen awar saya we medical college long tame di ang bong alam tan itum peklang panlo lang katora di pesen atum dak langing lumlut po kisung kwan anone lahai na itum cetek long lo lasi pini jasemet BJP itum mai meeting long kaning jela ke paco bai teknik Karbiang long development pik pulo ke ke paco bai teknik alam mahal okay istilah kalang lo non nang litum media kote itum phan media langi tonung pot choro lo la penini lang thebang la pulo je litum dak pudam lo pon litum dak difu town long dura municipal board lo pudam lo te ikale to board number 13 lo apu bang 6 lo non litum dak PW office ado la litum dak school ado semi school ado la penda panchayat office ado tame towar bang litum na thelong mati lalo la sini to manga chuni rik bang lalo la si la towar la mida chuni gele he la towar sawar bang nali tumbang la the ding hange palian si
ini loh. Ko komentu ningkan pen lo labang so ningkan ko an bagdo po labang so tor ke heno karbiang tum skon sultan salam le. Ningkan bang ini lo. Pudal bote ningkan ke baga dulu lagi. Lama dulu. Hola pudal bote Kongres rosi bunai cholo. Tapi nola BJP ada government ke bang hupen ke nonta thang development thelong ni tunda. Itu nak kacela towar pen cenglok osomatum school ke dam ke bang cenglok kisur ni be cenglok bang ni tumne pudal bote gadi dokok ta gadi ta paru ni tum ki bu pen si pona